Ucwangciso okunganga uqenqgeleka insuku ndicwangcisa de ndenza amalungiselelo kodwa ncame ndiphele ndisitya inyama. Udyakalashe angaphela ebuyela emaxhwayeleni ngoba kukho le nto ikrona umphefumlo. Yamkela njani into obumzingela ujike? Emveni kwemini ngolu suku lokugqibela kuvele kungena into etshoyo into yobana ngaba akwawulunga kulizayo sendikrokrile kungathi ayindima. Kodwa aniwe ngokuzingela besehlukene niselalini kodwa ke bendihleli nokwayimani ba. Ukwayimani esinika amava umntu lele uthiwa nina kodwa nento ayithanda yethi nabile emntwini ukhasile emadangeni. Efoni ihlobo sicubhule ngalo ukwayimani ukhalazela nokhumalo uthi uyayifuna imaki sibuya nini uthi ukwayimani soze. Avenzisi sahlile uthi ukwayimani equdwe nomhlandla for into ubhulu ucela ubuthongo vuna emveni koko ukuthi sebezebe ubuthongo bufike. Kundo nomhlandla. La ukwenze ngisebese. Ukuthukeni. Athaba. Ungakhunjuza. Hayi. Ngiyana bedini. Njengathi uzibele. Hayi. Ulena nomuntu yabona zakuthunga. Zikhona izigadi-kazi. Hayi wenile bave she. Sulamehlalela bafuma ngiba. Awufundi ngokungazi lifika ixesha lohamba kodwa engqondweni kusekho lento yomzingelo kodwa ndazi ba kuzawujika izinto. Khona lifikile ixesha lohamba ngokwekhaya. Ndinayo into emane evela ivakalelwe into yobana ngaba ndingathi apha indawo endibuya mhlawumbi ngandisiva uba kukhona ukwehlileyo apha kum kweli qongo lam apha iphinde inyuke laa nto izaliseke ukugcwala ekhulu ndikwazi ngoku nentela amandla ndihambe. Mna ndidinga bendisithi hayi andizukwenza nto ixesha elininzi kodwa uba ndingaze elalini kabini enyangeni inganezinto endinoyenza ngoba apha ufika ufumanise uba ububophene kodwa umke ukhululekile nje uhlala nokwayimani uhle okokoko kahle nokwayimani yolo nenza ukuthi hayi kufanelekile uba ndihambe ngokwenene. Awujola akayiqondi kodwa uyadala ukuthi asibubuyi mani sibuya ngeziganeko. Sawuzosibona babuwe. Ubone into enelali phakathi noba ngubani waphi nobuhlala nobukhuleko kodwa ubeke wasezilalini akunzima unyuka apha kakujika. Hawu mina uyaya ngokukokuka manje yakhoka tsana ngawo. Afuko tufa khona quest. Velile. Ufone zefika nentliziyo zingaxolanga uba ke zijonge emva. Awucingi ukuthi uxakekile ubuhleli endaweni kuzafuneka uyobeka umntu okanye enze loo nto ayenzayo kodwa ufone iinyosi ziyahlangula. Ngoku udubule eminye imithi bekudubule enye kanti akho mntu ungekhoyo. Bona ke lanto kakwayimani ithi akho nto ingekhoyo yonke imithi edubuleyo leza funa sidibana nayo ebusini ngoku ziyabuhlangula kona kule mithi eyahlukeneyo yasizasifumana. Kodwa ke ukhona udumo oluhlatyelwayo manje olutshona ezantsi qha ndoyikiswa lelanga eli nemozulu endiyibonayo kwelaa suku libekwayo uba izawuba khona ingxaki. Ayivuniyeke yokuzingela ngoba besendikrokra ngoku ndawujonga imozulu ndibone kakuhle uba kuza konakala kodwa mani kuyakrokrawa mani uba kufana kwabantu nam nditsho uba hayi iyafana indima. Abantu bayafana yiyo le. Ndiyarhana uba kufana kwabantu. Hayi asoze noba ziintsuku zintathu ngokubona. Uyabona ke foni soze ndizityhafise mna ndithi hayi ngokubona kwam uba limathumba ndaka mandiyeke kodwa mani ndihambe ndiyokrobela entonga. Bonini nake ndokroba mani ezintonga uba bendicwangcisile izolo uba ndingayenza loo nto leyo qha ke kanti okuthiwa iquna uba livuthwa ngomnqweno wale ndilityayo ngoba ke noba ungafuna utilofiya phakathi enyakeni soze uyifumane ube yathanda kodwa ke ndiza kuya ke. Ofonini wela indawo ezinamagama foni ezithiywayo nezineziganeko ubungabhudumise pha ngaphezulu into ongayivalela ngoba abantu abaninzi baziphosile phaa kwesa uchopho phaa ezantsi kodwa ndihambe ndiyofika. Uyabona noba ungathwane noba sekutheni phantsi kweziphi imeko uba into inoze nandi qha iba ngathi ndiyenze okokutsha imincili iba mitsha ndiyale ndisibone uba ndinemincili ngamandla okanye kwithemba leli loba ndiyabazi uba bazawuzenza le nto ndiyifunayo. Akukho nto yodlula ubuyazi iintonga zakho zenza le nto uyifunayo ngumva nje. Ithi ke loo nto liyaphonyeza ngoba ke zonke izinto zenzile. Ndiba nemincili uba xa ndizawukhupha iintonga zam ndenze into kudala ndiqondele kodwa akho nto yonakileyo bezingenangxaki zinayo ntona ezaqinisekisa nje uba ke kwenzekile wajibilika ekuzingeleni ayinamsebenzi kodwa ke ndinalo ithemba loba besivene uba sizawuzingena uba akuzingeleki kaloo ngxaki sizasibona uba sithini.
Khame funi ngezinto ezingenzeka nezingenzeki. Kodwa kucacile xa utya inyama kaze zinothuku nothuku liyabuyela kuyo ngoba laa nto iyakuhlala kubekho into ekuzingayo ongayaziyo. Kodwa into ebalulekileyo ngosingayo lo wokuqala nguZenandi. Into yokuqala endiyicingayo ke ngokuba mandiqale ngoZenandi ndithumele kuba kwezi ebezidubulela phezulu ngondinayo into eqonda uba ukuba uzidubulela phezulu funeka ndinyuse kodwa phambi koba ndiphathe makhe ndithumele ndibone uba kwenzeka njani. Uba kuyenzeka kakuhle ndibone uba mandiyeke ndingaphathi ndawungxama ngowuphatha. Heyi, ndizithumele kwenye lixa lapho mani zonke ndizise kodwa ndiqale ngezintathu endawoma hayi andineliseki andiyaba kwenzeka ntoni. Ewe, uyabona ndingaqale ndimbombozele ndindoda ikhona ingxaki. Ezi ziqhelo zenza kakuhle kodwa ikhona ingxaki mani endingayazi uba yintoni na kodwa ndizayifumana. Kwezi zesiqhelo bendizithumela wenze kakuhle ngolaa hlobo ndimazi ngalo. Kodwa ngoku kukho into engakhange idibane nam kakuhle kwezi ndisandawuzididiyela ngoku. Ndididiyele zaninzi futhi kodwa ngoku kwinto eyenzekayo endingakhange ndiyilindele heyi ivuleke kakhulu gqithi. Kangangento yoba ikhona into engeyiyo eyenzekayo noba yintoni na kodwa akunamsebenzi ndizawuhamba. Lo mzi ndisabhidakele ndibona uba mandithumele into ngenyaniso. Ndiyithumele nayo ndibona uba ikhona ingxaki kwayona ndiyibhudile. Ngokwento ongenyaniso ndayithumela yenzele into ndiyigqibela isenza. Kusafuneka ndijonge ngoku Zenandi uba ndifuna uthumela zibe 5 ndibone uba zizawuza njani. Khona nje into endingakhange ndeneliseke yiyo endingayaziyo uba kwenzeka ntoni kodwa funeka ndiyijongile ndifike kule ndawo ikuyo. Funeka ndifikile kule ndawo iFelthole nakanjani. Qha ithe kanti yile nto bendimbeke kuyo ibimbambe macala ngoku nje bembambile iyamxhwitha ndiphantse ndazitsala mna. Ndiphantse ndazitsala ntana bendizazikhupha ngoba ngoku ndithe ndawubona le iphezulu ndikude phana qondayo inoba ikhona ingxaki kanti ke mhlawumbi ibixhwithwa ndim. Ndiyakhumbula ukuba efowunini uZenandi enqina le dolo fanigqala uba liyavakala uba liyonyela xa udubula ithuba elidana uyeva uba uyacofa. Hayi mani nento ngenyaniso ndiyishiye ikhupha umsi ndibomba kodwa yonke le ndiyenzeka ngolu hlobo noZenandi wenza kakuhle. uZenandi wenza le nto ndiyifunayo akunamsebenzi. Ukuba kuthiwa uphelile kuzawuse kufuneka ndiyokhangela omnye uZenandi kodwa kungenjalo andiqondi uba ikhona ezawuphinda isebenze njengoZenandi. Kube khona ke into ethi kolaa nto yofuna untlonda uba ubomba hayi makhe uqiniseke ndimyeke aphole emveni bepholile ndiphinde ndilinde ndithumele nje ibenye uba ndintlonda ke. Uyabona ke xa iintonga zonke zisenza ngeli hlobo ufuna ngalo imincili yenyuka igqobhoza indlu ngaphezulu. Nto nayo ke ngoku into endiyifunde enzima kulo nyaka into yokwamkela utshintsho. Andiyazi uba ndingayamkela njani into utshintsho. Bona ndisenayo into endingekakwazi uzifundisa ncam yokubana ngaba ndiyamkela njani into yoba umzingelo ujike ngale mizuzu yokugqibela mani ngosuku lokugqibela oku iintsuku zingenangxaki. Kodwa ke ndiyayibulela into yoba umzingelo xa ujikwa yimozulu ungajikwa ngumntu ovele wathi hayi akasafuna uzingela. Andingakwazi uyamkela ndiyazi uba ndingazamkelisa njani ndingayisebenza njani into yobana ngaba ingandiphazamisi kakhulu mani ngoba heyi ayihlali kakuhle tu kodwa ke sitshintshela usuku olulandelayo sizawubona kuba kwenzeka ntoni ngalo. Kwangoku kuzawufuneka ndihlengahlengisa uba bendizawunzani nakaneni uba bendingazuhamba. Ngoku nje bendingazuhamba nje ndiyazibona ke into endizawuyenza yintoni mandihambe ndiyolungisa umzimba mani ndiwulungiselele kwalo mzingelo enye nenye ndizabe ndiyibona. Ndiyabona utshintsho apho lunzima kakhulu khona kufuneka ngoku uzama ucinga uzawunzani le nto uba unezicwangciso zezinye izinto. Ngaphezu koko ngoku funeka ndiyazi uba ndiyayamkela into yoba ngaba xa kutshintshile yethula into zakho ubuzawuzihamba nazo mani wamkele uba kutshintshiwe akho nto izawujika. Kani ke ngoku funeka ndikhuphele zonke izinto bendiziphethe bendizixaba ndihamba nazo ndizithathe ndizibuyisele ngokweendawo zazo. Ndibe nawo ukwethuka ufika kwam ndafika uZenandi engenzile into ndimqhele ngayo ngeli hlobo lodubula kucukane ndafumanisa uba ikhona ingxaki kanti yile nto ndiyisebenzisayo ndibabeka kuyo phambi koba ndidubule. Kanti ndiye ndayiguqula ndafumanisa uba tyhini le nto iyenzeka ndiphantse
Ndanento ezininzi endizikrwelayo endizincimayo ndisithi ayikhona ingxaki. Kodwa akakunani zilungile zonke ezo zinto ngoku kuzawufuna iqala ndibandilungiselele into yoba andinawuya elalini bendisuka elalini le iphela iveki ndizayonzana elalini ngoku. Mandise ndilungise umzimba mani. Ndipheke ibhadi uba ndize nayo inyama ebhadi yemfumba. Ndithathe laa bhadi ndibanze nembiza ndibone uba kuzokwenzeka ntoni. Uba ke ekugqibeleni ndizawuya uyolungisa umzimba. Emveni kokulungisa umzimba kuzawufuna ndibuye ndityile, ndizawutya ntoni ke ngoku. Evonini eyona ndiphantse yandona mna yilena namhlanje. Noxa ke lona besendiqomba liyaphola iyeza kufika ukufupha emnyango kuyayiwa. Zonke izinto zilungile mani bophelele kodwa kunani mani ndilungisele endinayo ngokwendlela yokwenza. Nantsi inyama ndiyibeke ndiyishiye iqhabe inyibilike. Emveni koko ke ndilungiselele umzingelo ngoba ke inyanga le iyafana nezinye inyanga kume kawayidlokova. Laa nto bendiyenza unyaka wonke mandiyenze. Okukodwa ke ngoku ndilungiselele umzimba ndiyazi into uba kuthiwa lo mzingelo uyahambisa, uba lo mzingelo uyenyusa, uba lo mzingelo funeka sibe bugqanye xa sihamba ayinamsebenzi. Mna apho kuthiwa kukhoyo inyamakazi ndizawuba lapho, apho kuthiwa inyamakazi igqabele khona ndiqabela nayo. Ewe kaloku into efunekayo kugqibelise mna eyoba kwathini andingeni ndawo. Kanti naleyo ebendiyithethile ndiyayazi uba benditshilo ndathi kuzawugqibelisa mna kule nto yomzimba, nangoku ke ndiyabona uba iyayondelelana ngohlobo endijonge ngalo. Aba iyahambisa bekuzingeleni hayi ndishantambo. Into yoba ingathi uba le mozulu ijikile apha funeka kunyakathise noba kunini na. Anade kuthiwe kucaba kaloku hayi abantu bathi hayi kuvaliwe sithini sihlelele into ezithile. Inyanga mani iyafana nezinye le wayidloko ubuya iqonda uba kwenzeka ntoni. Kodwa ke ndizawunyakathisa mani. Akufani kodwa endiyibawula yinyama mani. Ndibawula inyama esilarha, ndibawula nenyama le kucaba. Ewe inyamakazi ndingaqhuba ngayo kodwa funeka esilarha mani. Suse le ndawo uba nayo indawo engenelanga kodwa ndiza kwenela mani. Le nto izawumane isenzeka wena xa sekuphela unyaka apha ndiyayiqonda bekuzingeleni. Bayibambela bayithathela phezulu xa unyaka usaqala ngoku hayi boma bayayekelela. Uyabona ke ndakwahlukana nale umzimba funeka ndityile eyokutya ke ngoku ndiyayazi uba inyama ndinayo kodwa emveni kwaloo nyama ndizabawula nenye inyama mani noba yeyakho eyesilarha funeka ityebe futhi. Evonini kuzawufuneka into yokugayela amanqatha mani uba ndisenawo amanqatha ephisi kodwa into endinayo ndiyacinga uba ndingawafumana amanqatha apha ndidibanisa nenyama izotyeba. Ndinayo ke nenyama ebendiyibawula ndiqomba uba nditshile ndibawula inyama engenye mani. Kodwa ke nze sendikhayele noba yihagu phaa uba ayinawutyiwa ngalahla ndikhaphe le nyama enyamakazi kunye ke ndizabe ndikubona. Okwangoku ndizabe ubelekile ke akuzingeleki ndizawuba sathini ndizayithini ke uba ndiyincede. Foni into oyibiza kodwa inako ucimela bendisithi mangayi kancinci fondini udyakalashe usexhwayelweni zalisa. Hayi fondini into exholisayo ngoku yinyama lengaka rha ninzanga imfumo. Kuzawulunga. Foni ndawuthi ujonge ityiwa kuzawufuneka iqiniseka abe uphangele nalaa mithandathu iqina abe kusebenzini ngoba umsebenzi mninzi. Hayi ndiyanga udyakalashe uqala ezindlini ngokwemini futhi. Heyi ndawuthi ujonga futhi funeka uzela mithandathu ngoku uzolunga. Hayi izawugqwetha. Ubeke neyigalela mgubo hayi iyatyiwa ndawo. Kuzawufuneka ibe sesithebe entlobeni inzingayo. Imini yonke namhlanje udyakalashe usexhwayeleni. Ushiye umswane kodwa inkathazo kulinda umlilo ozawuqheka amalahla. Ingathi izawuba ndala into yoba ndilinde umlilo ozawube ngokuqhekeka ndilinde amalahla. Kuzawufuneka ndikhawuleze noba zimbini noba ntathu ukwenzela uba nje ndigxothe nje la mageza. Ndikwazi ke ngokucinga nozola kodwa le mithandathu hayi mayisebenze mfundini iqeshiwe. Efowunini kukho into edalelwa amarhamncwa apha into edalelwa udyakalashe abasemaxhwayeleni. Uyabo le nto yokoja ngomoya andikhala noba iqine ngumkhenkce uzayenyusa idiofu yawo le ndawo ufuna ufike kuyo izawunyibilika sayogqiba iqala uyoja. Emveni koko seyigqibekile ayomizuzu yephi. Uyofuna ndigxothe nje la mageza akufuphi ukwenzela uba kanti ukhapha usithi xa ndipheke eli bhadi libe lona lisithi. Kodwa into endiyicingayo ndandilizingele kukho umoya ofanayo nalukhoyo. Yile mozulu ndandizingela ngayo eli bhadi ndiliphekayo ngoba le mozulu inomoya phandle besingasazifumana ingxako. Iminqweno wam ke bekufumana iimpala ndifumane impala nenxako. Ngoku ndiyazi into yobana ngaba ke ngoku kule inyanga kugqibekile kuzingeleke kabini. Kwenzeka ke ezinye izinto ezenzekayo kabini. Emveni koko ke ngoku ndizawujonga inyanga elandelayo. Lona ayenzekanga nto leyo kulena. Ndinayo ke indawo ebulelayo kuba ke okokuqala bakhale ngemvula kodwa foni ithi xa into isithi umazi izinto ziyayondelelana kodwa kuthi xa sekuhamba kuvele kujibilike ngomzuzu wokugqibela awukwazi uthini ayikho enye indlela ozawuyenza uzayamkela ngeli hlobo yenzeka ngalo. Kodwa ngamaxesha amaninzi ufumana ndiyayityhafisa laa nto iyawuphula mani umoya kodwa bendingasoze ndifumane ngxaki. Lo umoya unje nahamba emini yonke ibizawufana ibe ngathi lihala. Ewe iimpali buzazifumana mhlawumbi buzazibonela kude jaju
funeka uzithathe zigude emveni kokuthatha kwayo impala inqaku le ndiyifunayo izawuba njani. Kodwa mfowethu ngaphandle kwento ezingazolunga eyona nto ilungayo le yoba ndandithe nazi isithembiso zizabane ngenyanga inyamakazi ndizayizingela ndiyipheke. Kodwa ke kunyanzelekile la ngelaa hlobo ndandithethe ngalo ndathi ndizawuzingela inyamakazi emveni koyizingela kwelaa ndike ezilandelayo ndibe kanti ndiyayipheka iphinde idibane naloo nto ndiyenzayo ngaloo mzuzu ndiwenza ngayo. Ngoku ke ngoku ndiqhawukelwe andiyani ngathi ndiqhawukelwe yintoni kodwa ke akho ndlela ndiyaziyo uba ndingenza njani. Bendingumntu ozawucinga uba ndizawubalekela elalini, ndizawubalekela elalini ndiyothini kuba ke bendihleli elalini ndisuka khona zonke izinto ndizenzile ekhaya. Ndizawuzani ke ngoku ngofuna ndixhwaqe ngapha ndiyazi into yoba ndixhwaqe ndizazi uba ndixhwaqela umzingelo olandelayo lo sithetha ngawo usematheni. Ubone uba le mbizi iyatsholoza fone kodwa iza kakuhle eyona nto ibalulekileyo zizinto endizibonayo kulo nyaka wonke uba zikho iinto ezinozifanisa nokuzingela. Ebonini zininzi mani izinto endinozifanisa nalo mzingelo kodwa ke xa ndiqukumbela lo nyaka nyhani zikhona izinto ufumanisa uba bezikhona zifana nento yoba ukhangela umkhondo phaa ulanda ingqina ukhangela ingqina uyabona uba zinqumle ezinyamaza zaqabelela ngapha uhambe ngelaa ngqina uhambe ngelaa ngqina. Xa lifika ematyeni elaa ngqina liyaduka ngoba kukho amatye mos akushiyeki ngqina libonakalayo. Zikhona ke iimeko endiqonda uba kulo nyaka Mfowethu mandikhabe ndilungisa le hagu ngoba amalahle bendiwabona bayasondela kodwa ke ngaphandle kwaleyo kukho izinto endizibonileyo uba ningahamba nonke kodwa nizofika nonke. Ningazingela nonke mani ithuba elidana nizingele nonke nibe nombono kodwa umbono uhambe utshintshe xa kuvela into yobana ngaba mani ngoku ndingathi xa ndithetha mandiyeke nento yoba kuvela utshintsho ndicingizela utshintsho uba ukutshintsha kule nto yokuzingela funeka uyamkele. Izawutshintsha mhlawumbi imithetho yento yoba iqhude kweminye iminyaka ephambili kuzawuhambeka kuthiwe lizingelwa ngexesha elithile lonyaka nexesha elithile. Njengoba ngoku lizingela ebusika nje xa kuphela ubusika liyayekwa uzawufumanisa uba kuzawuba khona utshintsho kulo nyaka uzayo, kuzawuba khona utshintsho kunyaka olandelayo ubone uba ngoku siyakwazi uvuleleka okanye siyavaleleka. Loo nto yenzekayo kule nto yomzingelo funeka utshintsho uyamkele. Kuzawutshintsha imbumbulu esizidubulayo, kuzawutshintsha abantu esizingela nabo, kuzawutshintsha abantu esiphila nabo. Funeka ulamkele utshintsho ngoku ungabe andisaphikisani nalo mani. Umzekelo Mfowethu ndibone kakuhle umlilo wenza le nto ndiyifuna iyabila funeka ndikhuphe la manzi okuqala athe gaba ngoba kaloku abantu abavumba yonke into funeka liphume kodwa ndiyakutyala. Umzekelo caca ndiyayazi uba ndikutyala ividiyo qho ngoMvulo okanye ngoLwesibini emva kwentsimbi yokuqala ndikutyala ividiyo njengesithembiso sam. Funeka zibene ngenyanga. Utshintsho ke ngoku leli loba kutshintsha imozulu funeka uyamkele uba imozulu itshintshile akusoze uphume paphandle ubusilwa nemozulu. Zininzi ke ngoku izinto endifumanisa uba xa izinto zitshintsha okanye ziziveza ubuzona sukulwa nalaa nto uba kutheni mandithi kutheni udyakalashe ungudyakalashe kutheni usitya ibhokhwe. Udyakalashe utya ibhokhwe yindalo yakhe le rhamnca ushiya umswane uboma ngudyakalashe lube lapho. Mfowethu ndisathetha ngoshiya umswane la malahle ayaqhekeka ngoba ndiwakhuphe ecaleni ndibeke la ndikhuphe amanzi ndikhuphe inyama ndifake amanqatha ndibeke ya kodwa akho into ongazuyijika. Akuzukwazi umjika akuzulwa nodyakalashe akuzulwa nomntu othi xa ebefikile efika ke ufumanisa uba itsholo phezulu intsholo likhona udumo apha likhona udumo iyathembisa kodwa ekuhambeni licime udumo ubone uba kuyakuvela ngokuba uba lirhamnca uba umzekelo ndingathini na inyamakazi soze uphikise inyamakazi ngoba unyamakazi awucingi nto inyamakazi uthi uzayinyanzelisa uzayikhwaza uzawulwa nayo uyawulwa wedwa ugqibe ungazi ukwazi uphumela enyamakazini. Qha ke yinto endiyamkeleyo uba utshintsho funeka ndilamkele. Xa kufika ixesha lento yobana ngaba uzingela into ezithile zingela ezaa nto ezithile. Xa kufika ixesha loba ibhadi umzekelo ibhadi inxakhwe iimpala nezi kuthiwa ziiblesbok nezinye ezibalwayo ngokwalo nyaka bekufanuba zizingelwa ngonyaka wonke. Zikhona ke iindawo eziye zithi zona hayi siyavala ngoku, zikhona iindawo ezithi hayi sivulile zingelani singazingela unyaka wonke sizizingele ke ngokwezi nyamakazi kuthiwa mazizingele. Kodwa lutshintsho mhlawumbi kulo nyaka uzayo xa kusithiwa kuyatshintsha kusithiwa ibhadi maliphume ngokwekuzingelweni unyaka wonke zizingelwe ngexesha elithile ayinamsebenzi. Lutshintsho qha soze ukwazi ulwa notshintsho. Nazi into endithi lo nyaka ndingathi xa ndiwuqukumbela ndithi ndiyabeka ndithi xa ndibeka phantsi intonga ndisithi ayikho enye into lo nyaka ubundifundise yona. Uba utshintsho lufikile sukuliphikisa utshintsho hamba nalo
ungajiki. Mfondini ndinawukhupha yonke laa nyama nalaa manzi esibini. Laa esibini ke ngosekunuka inyama kakuhle ubomba kakuhle ya liphumile ivumba lenyamakazi. Into ebalulekileyo ke ngoku mandifake amanqatha athi awukroqeka kuzokwehla into ngendevu kodwa into ebalulekileyo. Into ebalulekileyo qha uba ezaa sithembiso bendisithethile, laa nto bendiyithethile ngomlomo wam, iinyawo zam ziyayilandela. Ndithe 4 ngenyanga ziza kubane ke ngenyanga. Eyoba zabeke kanjani zizawubekwa ziimeko notshintsho luzayo. Andizube ndilwisana nayo. Kodwa ke iyandijuqa ngamanye amaxesha laa nto zixela uba ndiyozingela kujika uba ndingayozingela, ayinamsebenzi. Yabona ke ngoku ndiyibuyisela yonke phaa phezu kwala mafutha aqoqekileyo ukwenzela bizowafunxa onke ezaa zihlunu zinako ukoma phaa naphaa. Into ezawuphuma ziyithambile funeka ukho uzigqume komzuzu uphinde uzivule ziyeke ke ngoku ziqhotseke zizovuza amafutha kasehla bale seyivuthiwe haku mayikhabe ingena kum mna. Kodwa ke kulo nyaka zininzi izinto ezenzekileyo, ndidibene nabantu mhlawumbi ndibanqabele abanye babo isezimeko kodwa emva engqondweni yam ndiyabacinga. Xa ndiqukumbela lo nyaka ndisithi into yokugqibela endiyicingayo ehleli nam kakhulu kukho laa mfo walaa ndawo besikuyo ebencoma into yobana ngaba xa ndimthumele ndisithi bekwinqakubile lapha kufuphi ecam kwecingo wathi hayi ungumntu welizwi lakho kuba uthetha le nto uyihamba ngeenyawo zakho. Zikhona ke izinto ezenzekileyo kwakulo nyaka ufumanisa uba andeneli. Ingxaki yam yilena yoba ummelwane wakho mhlawumbi wangamhlonipha yho ngxaki wena xa ubona ngolo hlobo. Kodwa kulaa ndawo into ethe qatha kum kakhulu ngaphezu koba laa nqakho ibikufuphi ibitheni ngapha kwecingo yinto yobana ngaba uba ummelwane walaa mfo yena uvalile uzingela ngeli xesha uzingelisa abantu baphesheya akazingelisi thina bantu balapha. Umzekelo ziyenzeka ezo zinto, indawo yeyakhe mos angenzela into afuna uyenza. Laa nqakho uyayazi uba itya kwelaa gquba, itya ngakulaa nkunzi yenkomo, ayinayo enye indawo ehamba kuyo, ihleli nje phaa kwelaa gquba. Xa ezisa umntu waphesheya kulo nyaka uzayo ambize 10,000 ngalaa nqakho, uyayiqomba laa nqakho inexabiso eliphezulu kunoba ebenobiza mna ndiyithenge ngemali ephantsi gqithi mna loo nqakho yakhe. Nazi ke ngoku into ebendiqomba ndiyayicinga into yobana ngaba uba inokuphumela apho laa mfo ke ngoku yena usizingelisa unyaka wonke. Ewe iinyamakazi zikhona zokuzingela unyaka wonke phaa kodwa abantu abaninzi neendawo zabo bakhetha uvala baziyeke emveni kobusika zihlale nje iinyamakazi. Abanye ke bayavuma uba sizingele ke siqhubeke sizingele ngolu hlobo sizingela ngazo, zibe zivumelekile uba mazizingele. Kodwa into endiza kuyo ndithi nyhani utshintsho funeka ulamkele mani, funeka ulamkele utshintsho uhambe nalo, ungalwi nanto, ungaphikisani nanto. Jonga ngoku ukuba laa nqakwe nje ibingapha kwelaa cingo, laa mfo ebezawuxabana nomakhelwane wakhe xa ebefika esirhuqa laa nqakwe siyiwezi cingo. Ndibuye ndingenanqakwe phaa, akhange ndiphume nto kodwa babe ndiyibethile. Uyayiqonda ubudlelwane bam bale ndawo bendikuyo ngoku ndiyazi into yoba iminyaka eli-10 ezayo ndizawuzingela phaa. Kanti andijonganga phambi kweempumlo zam, ndijonge apha kule nto ndiyicingayo uba indlela inde. Le nto ndithi abanye abantu bayakwazi ufika ucinga uba nizawuhamba indlela ende, akuyazi indlela yabantu bazayihamba. Abantu bazawuhambe beshiyeka, abantu bazawuhambe beqonda uba hayi ayisayi kule ndlela bendicinga uba izawuya kuyo. Nguye umntu ebefikile waphuma. Abanye ke basekhona mhlawumbi ubudlelwane bethu abusaqinanga ngolu hlobo lento yoba ndinqabile ekuditheni. Ingxaki zezi meko zindiphetheyo ngoku kodwa nonke endikhe ndahamba nabo endikhe ndavela nabo endikhe ndathini mhlawumbi ndigqibele kucela kwawuthetha nawe engqondweni yam kuba ndinicinga qho qha ndiqonde xa ingazukwazi le ndlela ndiyihambayo ngoku uba idibane nani andizokwazi ukusokolisa ndithi hayi ndingakuphathela into ethile, heyi ndizawugqitha ngapha mani ndizawuthi into ethile. Xa indlela izawuhamba ngokuqinisekileyo andilibelanga mntu. Kodwa ke lo nyaka yho ndidibene nabantu abangabantu, ndidibene nabantu abangabo ke iziqu zabo, ndidibene neendlela ezininzi mani. Ndade ndafunda nento yoba ke utshintsho lona funeka ndilamkele nakanjani. Kukho into yokugqibela ke ngoku endifuna uyibonisa phambi koba ndiphake eli bhadi. Wena xa ndizawuphaka akunani unyaka wona uhambile wagqiba kodwa kukho into emncinci nje endifuna uyibonisa. Mhlawumbi wena izawuncedisa, mhlawumbi ayizuncedisa, ndiyazi sizawubonisana. Phambi koba ndiphake eli bhadi ikhona mna into yokugqibela endifuna uyibonisa. Ngolu hlobo uyabona ngoku into eyenzekayo 4 ezi vidiyo andiphikisi njengoba 4 nje. Uyakwazi uthi phakathi evekini mhlawumbi ubambekile ungahanga uzibone. Xa ungomgqibelo ngoku kufuneka uqale kweyokuqala uze kweyesibini uze kweyesithathu uze kweyesine. Kanti xa se4 ndingakwazi ukuphinda ndibuye umva ndithi mna xa ndizihlelele uba ke ndixakekile ngoku, uyabona nangoku akho nto ivelayo ngolu hlobo, ndizidibanise zonke zibene njengoba 4 ke ngoku zidibene ziyinto enye. Mhlawumbi mandithi kule nto idla ngothi yezi ziphela msinya ngase zingapheli, uzazi uba ke ngoku uzawuvula iTV yakho usukela ngelaa xesha uqale uyivula ngalo uyotsho kweyokugqibela zizabe zone zidityanisiwe ndibe ndibeka ke ngoku nezinye izinto endiqondayo uba
khange ndikwazi uzithetha ngoku ke bendizenza nganye ndingazenza ngoku ndizithethe kuba apha ke bekuthe kwathi ngolu hlobo lale ndisandayenza namhlanje yahlukile kuzo zonke endiqhele uzenza kodwa ke nako ndiyenzile.